important sal khlaio. Tini 6 tarik May, oro kaisa Podobi block o ang kaisa review meeting khlaikha. Joto line department no twi kaisa review meeting. Ang jasai khlaikha oroni je activities, borok je samung khai tongmani, kwbangma line department hoite borokni samungo kuno bada bigni je tong, borok problem tong, abono ang swngkha. Tei report nakha borokni achievement 2019-20 ni bosorni je borokni samung tangmani aboni achievement, target borok fulfill de khlai khlaiya abono ang swngkha. Joto oro tongo, nini line department borok tongo, nini PWD hoite, RD hoite, forest hoite, joto ang swngkha. Borok kaham ni report rwkha. Koita department aswk satisfaction ya, koita department kaham tongo. Abo ang borok sakha, tei 2-3 mas pore kha, haini hai khe review meeting khainai. Tei ang sana muchungo, chi development samung kwbangma chini line department khlai tongmani, jekono borok, jekono bekti abono bada khaikha hwnkhe, abo kaso hwnkhe, abo chwng authority nainai, chwng sorkar nainai. Ang teibo sana muchungo chwng state government hoite chwng kaisa order rohorkha je tabok village committee miyad pai thangkha, tabok nini village secretary tei panchayat officer tei BDO tei chini block chairman, o tinjon charjon borok jekono kamno borok nainai. Oro kwcharo kebo o jaga jekono party ni borok wngthung, jekono oro tei middleman kwrwi, oro kwcharo kebo abo khomota kwrwi. Abo bagwi chwng bar bar sakha, jekono samung khaina thang thani o, development khaina thang thani o, scheme bagna thang thani o, oro kebo middleman, oro kebo interfere khaimaya, kebo kasomaya, abono ang jotono bujok sakha, nok kam khai thangdi, jekono borok o jaga bai kaso phaikha hwnkhe, ba nini kamno jodi se borok interfere khlai hwnkhe, loge report ridi, chini BDO no sadi, tei police o report ridi, ang khnakha obo haini bagwi tini o emergency singor kaisa, o Podobi block o joto line department, joto village secretary, joto bai chwng joto meeting khai tongo, je borok jate kwbangma borokni bada bigno phode phai, abono ang swngkha, ang khaka o kaham nuknai, boni bagwi ang jotono chini development ni bagwi kam khaina bai chwng sujug marinai, as per rule, as per law, je government order mote chwng ma cholainai, boni bagwi ang jotono koi sago, chini je state government staff, je ADC ni je staff tongmani, abo joto state government under o tongo borok. Hwnkhe je ADC ni je staff, abo ADC ni nainai, kintu chini state government ni under o je staff tongnai, aborokno chwng state government ni nainai.